Malam nyoe akan lôn sambong peukara peundidikan Aceh dalam masalah seujarah. Peue arti seujarah? Seujarah meuyum lagée na. Keu saboh-saboh bansa, seujarah nyan peuleumah riwayat udeb nibak saboh-saboh bansa. Lagée yum riwayat udeb keu sidroe-droe ureuëng, keu geutanyoe, seujarah nyan riwayat udeb ban saboh bansa, riwayat udeb meujuta-juta manusia, riwayat udeb ban saboh bansa gata, mulai donya nyoe phon teudong, mulai phon geutuléh seujarah. Oleh sabab nyan, hana laén jalan geutanyoe taturi droe teuh pat tateuka, soe indatu teuh. Peue indatu geutanyoe ka geupeugét? Peue nyang ka ék geupeuna? Dek na pusaka geutanyoe? Nyan hana laén jalan supaya tateupeue ata nyang mandum laén nibak tameurunoe tagisa bak seujarah. Seujarah nyang peudeuh bak geutanyoe soe indatu geutanyoe. Peue nyang ka keumah geucapai lé indatu geutanyoe ilée jameun. Ureuëng nyang udeb gohlom geutanyoe nanggroe Aceh, peue ka lheueh geupeugét? Nyoe dalam peukara nyoe roh hai-hai agama, hai-hai politik, hai-hai ekonomi, deungon paneuk gamba lahé dan batén nibak bansa geutanyoe. Sabab nyan peulajaran nyang paleng nyang phon nyang meusti tapeurunoe dalam peundidikan Aceh, nyang keuh seujarah Aceh. Seujarah Aceh keuh nyang peubida geutanyoe nibak bansa-bansa laén, bansa boh donya dan bansa boh pulo-pulo Meulayu nyang di Asia Tenggara. Geutanyoe meulaén that ngon awaknyan mandum, kareuna geutanyoe na seujarah nyang meulaén that nibak seujarah awaknyan. Peue makna nyan? Deungon ari laén, indatu geutanyoe ka geupeubuet buet nyang raya-raya lagée na di masa nyang ka u likot, gohlom geutanyoe na. Nyang buet nyan hana tom keumah bansa laén peugét di Asia Tenggara. Deungon tateupeue seujarah, geutanyoe jeuet tasipat droe teuh uroe nyoe. Peue nyang ka indatu geutanyoe teumeung, dan peue nyang geutanyoe teumeung lawét nyoe. Deungon tapham nyoe mandum, ka tateupeue peue nyang ka gadôh, dan ka tateupeue peue nyang meusti tapeugisa. Ka tateupeue peue hak geutanyoe nyang ka gadôh dan ka tatu'oh, ka tateupeue cit pakon gadôh, dan akan tapham cit pakriban cara tapeugisa goe. Seujarah nyan na kheueh pusaka nyang geutanyoe teurimong nibak indatu teuh. Nyan pusaka saban lagée pusaka nyang langsong tateurimong, pusaka ubit-ubit nyang tateurimong maséng-maséng pribadi. Nyoe seujarah nyoe total general jumlah nibak pusaka bansa nyang, nyan pusaka nyan jeuet takira ngon péng, ngon dolar, ngon sen, jeuet takira ngon wilayah, jeuet takira ngon tanoh. Nyoe kon haba, nyoe kon dongeng. Buku kitab seujarah nyoe nyan saban lagée, kalau ulang-ulang sabe lagée buku péng bèk. Inan tateupeue dumpeue dek na yum pusaka nyang geutinggai geutanyoe lé indatu. Dek na luwah tanoh nyang na hak geutanyoe dalam donya. Dan tieb-tieb keuturonan hanjeuet peulara hase nyang ka geupeuna oleh keuturonan nyang ka u likot. Nyoe mandum hana tapeugét lé, lé geutanyoe bansa Aceh lawét nyoe. Ka tateupeue peue nyang ka geupeudong lé indatu geutanyoe ka tajok bulat-bulat keu bansa gob. Sehingga dalam hana leubeh, hana leubeh, kon leubeh-leubeh meunyoe tajak kheun, ureuëng Aceh ka pungo mandum keuturonan thon 45 ilée. Meunyoe takalon seujarah Jawa, iji bangga deungon keuturonan thon 45. Ka patot. Sabab keuturonan thon 45 Jawa keumah ijak peungeuet keuturonan thon 45 Aceh. Alasan kepentingan nasional Jawa meulaén that ngon alasan kepentingan nasional geutanyoe. Oleh sabab nyan kheueh, hanjeuet taseutôt peue nyang jipeugah, peue nyang gét bak jih hana gét bak geutanyoe, peue nyang gét bak geutanyoe hana gét bak jih, uroe ngon malam. Nyan keuh meunan sabe. Lam sigala peukara. Nyang keuh jih hanjeuet tajak meurunoe bak jih. Boh jih nyang taboh nan profesor, taboh nan doktor, atau taboh nan kiai, hanjeuet tajak meurunoe bak Jawa. Nyoe peukara-peukara nyang hanjeuet han tapham beutôi-beutôi. Meunyoe hana tapham beutôi-beutôi, geutanyoe keumah ipeungeuet lé bansa gob, dan han keumah taseumiké meurdehka. Nyoe lawét geutanyoe peudong Aceh meurdehka ka tatuléh lagi seujarah Aceh lagée na, lagée beutôi. Sabab seujarah Aceh nyang ka ituléh lé Jawa, peurunoe lam sikula-sikula hana. Buku bank, buku péng bank, pane jeuet tajok bak gob. Péng bank, meunyoe gata na péng dalam bank, dan peuduek buku lam bank, hanjeuet tamat keudroe buku nyan. Ka tatudong péng na di na, pajan na peutamong, pajan tacok, di na rahsia nyan, rahsia keu sidroe ureuëng meunyoe ata pribadi, atau rahsia keu bansa, meuta keu bansa. Nyoe péng bank nyoe hanjeuet tayue jok yue mat bab. Meunyoe pribadi payah mat keudroe maséng-maséng. Meunyoe ata bansa Aceh, seujarah Aceh payah geutanyoe Aceh nyan. Dan seujarah hanjeuet tuka-tuka, lagée jarom jeuem hanjeuet tapeugisa u likot. Tapi peue nyang ka ipeugét Jawa? Oleh kareuna jih ka ipeungeuet geutanyoe dumnan treb dan dalam peukara-peukara nyang dumnan peunteng. Nyan ijak tuka, ijak tuka seujarah geutanyoe, mangat keu Bék tateupeue peue nyang indatu geutanyoe peudong. Bék tateupeue dek na péng nyoe nyang ka keumah icok lé jih. Ka ipeugah laju geutanyoe Aceh Indonesia. Oleh sabab nyan tajak beuet bak Jawa, ka habéh nyoe, ka gadôh. Oleh sabab nyan, geutanyoe payah tagisa bak seujarah. Nyoe lawét geutanyoe peudong Aceh meurdehka ka 14 thon nyoe seujarah Aceh ka tatuléh keulayi lagée na deungon bukti-bukti nyang ka lheueh tapeuseupab ban saboh donya. Dan seujarah nyan na akibat nyang langsong ateueh udeb geutanyoe, ateueh maté geutanyoe uroe nyoe. Indatu geutanyoe ka geupeudong saboh seujarah nyang dumnan rayeuk. Nyang ék ipeudong lé ureuëng biasa. Nyoe geurakan Aceh Merdeka. Nyoe saboh geurakan intelek, saboh geurakan politik nyang nunduek jih ateueh iéleumé. Nyang keujeuet peue nyang geutanyoe Aceh Merdeka peugét, peudong, peugah, mandum meutuléh. Hana jeuet soe peukon. Dan peue nyang geutanyoe tuléh lam seujarah Aceh nyang ka geutanyoe peudong keulayi uroe nyoe, mandum jipeusabet lé bansaboh donya. Nibak seujarah Aceh ka tateupeue, geutanyoe na neuduek dalam huköm internasional. Nanggroe geutanyoe ka, keumeurdekaan geutanyoe ka iangkée lé neugara-neugara laén ka meuribée thon. Geutanyoe saboh bansa nyang dum nan leubeh sapeue tan kureueng bak geutanyoe. Nyang ubé buet uroe nyoe geutanyoe adak meudeh ka 44 thon ka meurdeka.